Padakali pano tili ndi Patience Namadingo, mmodzi mwa oyimba otchuka odziwika bwino kwambiri kuno ku Malawi. Patience, imfa ya Lucius Banda yakukhudza bwanji iwe ngati oyimba? Imfa iyi ndiyokhudza kwambiri. Lucius Chiko Banda ndi woyimba wamkulu kwambiri kuno ku Malawi amene wayimba zaka zochuluka. Inde, timadziwa zokuti anthu amamwalira, koma pena timaona ngati Lucius wamuyaya. Ndipo mva kuti soldier mzimu wake wagona, ndizokhudza kwambiri. It's unbelievable, chizungu chake tingatero kutodi. Uzamkumbukira bwanji Lucius iweyo ngati Patience Namadingo? Lucius Banda, ine ngati Namadingo, kumukumbukira wanga nkuwa kuti takhala tili kugwira ntchito limodzi kwa nthawi ndithu. Ine ndimamvera nyimbo za Lucius ndili mwana, primary school. Sindimadziwa kuti ndingadzakumana ndi munthu ngati Lucius Banda, koma tapangapo ma project ngati aja timati ma mashup. Nyimbo za Lucius Banda zasintha miyoyo yawo oyimba ambiri, and ambiri mwina ma careers athu takhala oyimba chifukwa chakuti timamuona Lucius Banda. Tathokoza kwambiri, Patience. Zikomo kwambiri. Kwambiri. Ameneyu ndithu ndi Patience Namadingo amene ni mmodzi mwa anthu otchuka oyimba mdziko muno. Padakali pano ndifa ndibwezerese kwa mzathu Raymond Sekeni kusiwa kumene padakali pano tikumva kuti a president tsopano a dziko lino afika kumeneko. Raymond. Aliyense atenge gawo, tigawane nthawi. Mtsogoleri wa dziko lino, makamaka mdipiti wa mtsogoleri wa dziko lino wafika ndithu. Pakadali pano kupereka maulemu kwa akuluakulu ampingo, ansembe komanso nduna ndi akuluakulu ena amene afika kumawa kuno. Akulowa ndithu mtsogoleri wa dziko lino kuyenda molunjika kukhomo kumene alowere mnyumba kumene kuli thupi la malemu Lucius Banda. Kufika ndithu mnyumba, mtsogoleri wa dziko lino ndi mayi wa dziko lino Wambuye Yesu aupeza, aupeza. Kupereka ulemu wawo Tsopano aupeza moyo amayenda kwa malemu Lucius Banda. Amayenda kulindana wa Yesu tsopano aupeza. Kulunjikanso kwa amene anali mkazi wa malemu Lucius Banda. Tsopano aupeza moyo. Kupereka ulemu wopepesa. Kufuna kulindana wa Yesu. Kuperekanso pepani kwa ana John Mapiri Kutinyengera akalaba ndi ena akumbumba. Kumpirikisa alipita kuti za mwana wake. Mano kuona nkhope mtsogoleri ndi mayi wa dziko lino akutuluka tsopano. Kuperekanso pepani kwa Paul Banda amene ndi mchimwene wa malemu Lucius Banda, kupereka moni kwa akuluakulu ena amene anali chifupi komanso Kwa abale mtsogoleri kutuluka mnyumba imene thupi la malemu Lucius Banda kutuluka tsopano. Mmene zateremo ndikuti mtsogoleri wa dziko lino akupita ku bwalo la Balaka, bwalo la zamasewero, kumene kuchitike mwambo wonse wa maliro. Amenenso akunyamuka tsopano ndi Paul Banda, mchimwene wa malemu Lucius Banda, komanso Dr. Piringu, amene nthawi zambiri amakhala chifupi Paul Banda. Tsopano khamu lonse likunyamuka tsopano, chifukwa mmene zatenemu ndikuti tonse nyamuka kupita ku bwalo la zamasewero la Balaka. Ndetu Lucius Banda ndi woyimba amene wachita zazikulu, osakhala ku dziko lokhala Malawi, komanso kwa anthu wena amene waphunzitsapo kandi sukulu mayimbidwe, amene ena ali kunja kwa dziko lino, komanso mu